y cylch gwartheg bore yma nawr am eiliad. I ni'n gadw y Teirw Ifanc achos mae yna Pencampwriaeth mlaen fan hyn. Pencampwriaeth y Teirw Ifanc. A mae Buddig Edwards o Betws Gwerfyl Goch gyda fi o hyd wrth gwrs. Dau darw ifanc bendigedig fan hyn nawr te. Brydiau cynhenid benben a'r brydiau cyfandirol. Charlie Bowden yn beirniadu. Beth am y ddau darw yma nawr te? Charlie a'r Birgorn. Edrych ar y Charlie fan ewan, mae'n sefyll allan yn dydy. Mae'n darw da, darw ifanc da yn dydy. Wel, esyllt Llwyn Hywel, esyllt Price. Llwyn Hywel gynt yn arwen y tarw Birgorn. Maen nhw wedi cael cryn lwyddiant dros y blynyddoedd. Nid yn unig fan hyn, ond mewn sioe ar hyd y wlad. Yma dau darw hyfryd yn does. Yn does, y fan hefyd. Yn deich ar y teg. Fydd o'n, dwi'n gwybod lle eitha beirniad e hi. Mae'r tarw gwyn Charlie yna'n darw siapus iawn hefyd yn dweud. Mae'n ddyfodol disglair i fe ni'n gweld. Yn union, oes. Hyd da iddo fe, does? Oes, a lled da ar y cefn yma yna. A mae'r teulu yma yn cael llwyddiant da yn deud dros y blynyddoedd ac yn y sioe yma gyda gwartheg Charles. Tarw ifanc Kevin o Gastell Newydd Emlyn. O, dyma ni. Y beirniad wan yn mynd i gerdded atyn nhw a tapio'r pencampwr fyswn ni feddwl wan. Charlie Bowden o Stockport yw hwnnw. Mae'n lwco pwer, mae'n lwco maint. A ble mae e'n mynd i fynd ar garden goch na? Ti'n meddwl mae Charlie eitha hi Buddig? Dwi'n licio'r Charlie, ynddo, ond ie, na ni. Da iawn wir. O, fydd Kevin wrth i fod. Llongorchiadau mor iawn iddo fe. Llongorchiadau hefyd wrth gwrs i esyllt Price o'r teulu. Mor gefnogol i'r sioe fawr. Wedi bod yn gwneud gwaith da hefyd efo'r codi arian ar gyfer y sioe yma eleni. A nhw'n mynd ar gil wobr, ond dyna chi, brenin y Teirw Ifanc heddi, y tarw Charlie. A dyma ni, Hywyn yn gweud y cyfan, Kevin, llongorchiadau. Mae Ifan, diolch yn iawn i ti. Y tarw bach ifanc ti'n neud i to? Ai, wedi neud i to. Wedi bennu'r wrthod off yn yw e. Mewn steil fyd. Oeddi, racing ar y gec. Be nesau'r tarw yma? Falle Sterling bydd hwn yn mynd i'r sel lan yn yr Alban mwyn y thebyg, ti'n bod. Tipyn o ddiddordeb yn y fe, ti'n bod. Lot o un o ddau o frydwyr eitha mawr yn bach o ddiddordeb yn y fe. O, da iawn. Lle byrrydd y feirniad yno. Ti beth yn gwybod. Mae fel lwco pwer a mae'n gael yn sicr. A'r teulu'n gwylio adre heddi, to? Odyn. A'n fam gyda'n watsio'r tledig ar y dyn. Bore da i chi gyd. Bore da i chi gyd. Llongorchiadau. A esyllt Price. Llongorchiadau ti esyllt. Diolch yn fawr i ti. Am darw bach bendigedig a darw braf yn dweud, darw hardd iawn. Odi, tarw ifanc wedi, tarw mis mai yw e, so na, yn blest iawn yw e. Lle dad a gerid y cefn yn dysgu Odi, mae'n cario trwyddo, mae'n lle dy o'r ffrant i'r bac. Si wrth eich bodd efo'r Birgorn yma? Odi. Beth sy'n mor special amdani nhw? Popeth. Cath nhw, maen nhw'n dawel, a maen nhw'n smart fos yn can dy fe. A mae'n all-rounder buwch. A war y teg i chi am ddod i gefnogi eleni eto. Chi mor gefnogol i'r sioe fawr, aeth yn sioe'r Cardis. Mae'n gret i weld ti ar y bryd. Mae rai bod ni'n fan se. Da iawn ti, Esyll. Diolch yn fawr i ti. Diolch.